Máis modelo e máis Pontevedra, o modelo de cidade da Boa Vila está chegando a todos os puntos da xeografía mexicana. En León, capital do estado de Guanajuato, o alcalde foi recibido polo primeiro síndico do municipio e pola directora do Instituto Municipal de Planeamento. Un lugar onde Lores puido expoñer de que maneira se realizou o notable cambio na capital de provincia dende o ano 1999. Últimas décadas del siglo XX, las ciudades se fueron llenando de vehículos de tal forma que, a nuestro entender, expulsan a los ciudadanos del espacio público. Por lo tanto, Pontevedra era una ciudad que estaba muy estancada, muy triste, muy, en fin, de mala calidad urbana, con mucho ruido, mucha contaminación, muchos accidentes de tráfico, y donde la gente, si podía, se iba al extrarradio, se iba a la suburbanización porque tenía mejor calidad de vida que dentro de la propia ciudad. Nosotros le dimos la vuelta a la tortilla, ¿vale? Y dijimos, el 70 como mínimo por ciento va a estar destinado a las personas y el 30% a los vehículos. Dende esta cidade dixeron que non coñecían Pontevedra, pero que será un dos destinos que terán na súa mente de cara ás viaxes futuras. Yo no conozco Pontevedra, pero seguramente que pronto estaremos por allá, así como lo dijo la regidora, porque nos interesa ver esto y saber exactamente cómo fue, pero hay que verlo ahí en ese lugar, porque los viajes ilustran y más nos vamos a ilustrar cuando vayamos a Pontevedra y te podamos saludar allá. O alcalde promocionou na súa intervención Pontevedra como cidade de servizos e comercial, asegurando que a calidade urbana xera emprego e crecemento económico. A mí me gusta mucho la comida mexicana, pero ya estoy echando de menos.